ntxov ntxov thaum no. Teeb teeb no thiab. Ces peb tuaj txog ntawm Jack in the Box. Mam txob pem toj. Kuv nyiam lub phoj no, koj tuaj ntxov npaum cas yeej tau yom, lub no yom. Thank you. No yog herbal tea. Oh, is this a, oh, thank you. Ginger tea. Okay, thank you. Good morning, girls. Tsis tuaj. Oh, okay. Okay, peb tuaj no lawm. Qhov coffee plantation, qhov coffee peb mus sim tag nrho lawv cov coffee cov thim ces, cov thim ces sim cov. Luaj yog nej puas nco na? Okay. Xav tias mus na. Peb sawv daws tuaj coob coob. Did you guys need to go open the door? Kuv tiv koj puas tsawg na yog? Koj tiv kuv. Cov chip na. Koj tiv mas tiv ntau. Ua los. Puas tsawg daim? Peb daim los. Kuv twb nyuam qhuav xa kiag rau tom nws qhov uas niam tais Paj Zeb qhov uas text message thiab. Kuv cas xav tias ua cas neb yuav nqa nyiaj ntau tuaj sib pauv pem no ua luaj na ha. Yam nkawd yeej nias tab sis lawv coj nkawd mus txawv txawv. Hnub no ces peb coob coob kawg. Tuaj los tais. Alright. Txiv, ua phem ruam ruam. Peb mus lawm, coob coob kawg li os. Nws lub niag no tej thaum yeej coj yuam kev li ntawd tais. Es tsis ua cas. Nws cia li mus nws ib qho li lawm li na. Yog kawg mas tsis ua cas. Ib tuaj txug, ntshai ib tuaj txug lawm nuav, ntshai ib tuaj tsis tau txug rau mus los has. Mas tuaj peb mam mloog, hnub nuav twb puas pos huab. Kuv hais tias tsam no yog los Paj Zeb pab ntsej puv tag lawm. Qhov kuv muab ces koj yeej muab li cav kam. Cav kam li los. Txhob cav kam tiag. Lub cuaj hli mas thiab ces neb rov qab los na. Mus lawm. Kuv mam hu tais nplaj nyaj tsis tau ces kuv mam hu koj na ho. Tais nplaj nyaj hu tau. Yog kawg, hnub no peb muaj 20 leej na, peb tuaj mus taug kev os. Kav lam maj mam mus. Peb coob na. Hnub no peb muaj 20 leej lawm ces taug kev. Tsis ua cas twb yog xav kom peb nyob ntev sib tos sib thiaj tau sib tham xwb. Peb tuaj txog puag no lawm, muaj ib co mus ces ib co mus qeeb, ces peb ib co mus qeeb. Ua tim cov roob tim no, peb hav nram los na. Hnub no peb theem hiking Hmoob Vaus Xis no muaj 20 leej. Peb tseem tso ib pag zis ces lawv mus ib ncua kev li lawv hais lawm es peb plaub leeg no lawv qab na. Ces peb yuav mus nqis hav no rau puag hauv. Peb los puag pem roob ntxeev ces peb nqis hav los rau puag nram no lawm ces yuav nqis hav mus rau puag sab tid na. Cov tim no ces lawv twb mus lawv puag tim no lawm. Lawv cov tim no. Nqis hav no rau hauv. Qhov nqis hav los zoo nkauj yom. Peb nqis hav no rau hauv lawm. Peb yuav hla, peb yuav nqis hav no mus rau lub kwj ha ces peb mam li nce toj dua na. Peb mus sab roob puag tim no rau hauv lawm, qab ha lawm. Peb txhawj txhawj tias tsam tsis muaj chaw no peb twb. Tsis mus tod. Cov thaub laus mus kom tas. Yawm txiv, tig ntsej muag tuaj. Nej tuaj dab tsi hnub no? Ok, tau. Everybody got it. Luag hais tias, hu hu puas thoj pub khawv. Kuv paub tshaj plaws na tab sis kuv tsis khaws li nej ne. Kuv paub hais tias tus no pas thaij duab los mas kuv tsis tau ua dua li nej. Yog thaum koj xav thaij na koj muab nws txawb rau tom koj na, es koj tuav lub control ces koj pog nws nyob tom no koj nyem xwb mas. Tim no ces peb cov Hmoob Minnesota los noj txiv os, txiv huab txhib California. Ok. Deal with my team, peb cov lawv work hard. Tib pliag, tib pliag nej mus hauv no seb nej puas ntxhaab os. Ok, qhov no ces mus nqis hav rau hauv lauj. Ob tug me niam txiv no mus ua ntej na. Nqis qhov no mus rau puag hauv, peb mus pub kwj ha no puag tid. Maj mam nqis os. Qhov no rau hauv no nws muaj muaj xub zeb thiab na. Ok, txoj kev no mas txhab tiag no. Kev xis mas xwb, koj tsis puab tsis muaj cov nyob hauv. Es koj twb pheej mus ne, koj tsis hais. Xub thawj cuab ceev ceev. I don't know. Thib no ces peb tsis mus txoj sab tom no na. Dab laug, mus tom no. Koj txhob mus ntawd koj peb tsis niam puas hais tias tom no no hais koj tus. Txoj no mus rau tod yog across txoj nce west cut no na. Pole over here. Peb mam mus sib ntsib tid os. Lawv cov sab pem no lawv tias lawv keej keej li no ces lawv yuav mus nce plas toj no rau puag saud na. Ok, ho peb ces peb ntse ntse ces peb yuav tsum tau mus tso shortcut na. Ces peb yuav mus shortcut na. Ok, peb pab pawg no peb los xya leej ces peb los txoj kev nim no tsis tshua nce tab sis nws ze me ntsis. Ces saib na, peb pab pawg ntawm no, ho lawv 13 leej, ces lawv mus txoj nce nce toj peb mam mus sib ntsib pem txoj kev tshuam pem. Peb mus txoj kev no ces no lawv lub suab mas qw txheej yees puag tim no, nws nyuam qhuav txog pem tus phau pem no xwb, tus phau puag tim no xwb. Peb los ces plas toj puag hauv los. Yes. Los puag nrad, nrad los kawg. Peb nce puag nrad los, ho cov tim no ces lawv txog roob puag tim no. Peb yuav mus, ces seb peb mus puas txog los ua ntej na. Peb tuaj puag pem qis hav ntawd los rau ntawd. Lawv cov puag tim na, los yog cov qeeb os, peb yog cov keej tshaj plaws, peb twb los tau ob pliag toj no lawv twb tsis tau los txog. Lawv saib lawv poob qab deb tag mus li no na. Peb twb ua si tos lawv xwb os. Lawv pab pw no, lawv txog puag tim no los. Los pw, tus los noj mov los noj, tus haus dej los haus dej. Sab heev. Hlub koj me honey, nkauj qab zib kuv me koj niam. Muaj koj ib leeg xwb tiag, thiaj yog tus uas kuv hlub. Hlub koj me honey, txiv nrog li kuv me koj txiv. Muaj koj ib leeg thiaj zoo, thiaj yog tus thib ib. Thov muab kuv txoj sia coj cia, coj cia rau koj ib leeg. Tag nrho hauv kuv lub neej, koj ib leeg thiaj muaj nqis, thiaj yog tus thib ib hauv kuv lub neej. Txhua yam nyob hauv kuv lub neej, txhua yam nyob hauv kuv lub neej, tsuas cia rau koj ib leeg. Tsuas yog muaj koj ib leeg, tib tug tus uas kuv ntshaw, tus uas kuv hlub. Thov muab kuv txoj sia coj cia, thov muab kuv txoj sia coj cia, coj cia rau koj ib leeg. Tag nrho hauv kuv lub neej, koj ib leeg thiaj muaj nqis, thiaj yog tus thib ib hauv kuv lub neej. Txhua yam nyob hauv kuv lub neej, txhua yam nyob hauv kuv lub neej, tso cia rau koj ib leeg. Tsuas yog muaj koj ib leeg, tib tug tus uas kuv ntshaw.